Para continuar con esto y culminar con esta parte, aquí tengo los fusibles. Estos fusibles son muy económicos. Esos son muy económicos. Antes que pregunten si le pueden poner de otro, también le pueden poner de este. Colocar de ese transparente, no importa. Lo importante es que siempre le coloquen un fusible allí, como dice mi compañero, montado allí. O retirar la tarjetica. Esta tarjetica es un poco complicada de retirarla. Yo la he retirado, pero es un poco complicada. Tienen que calentar ahí o picar la tapita atrás. Pero ya, por ejemplo, esa parte, espero que haya quedado claro para aquello. Estos fusibles, por ejemplo, este de 12, si no me equivoco, de 12 amperes, aquí está, así si lo miran allí. Y este también, este es de 10 amperes. Pero como les digo, le pueden colocar el que tengan en el momento, 8, 10, 12, 15, pero que le coloquen fusible. Ahora vamos a colocar esto en su lugar. Ya les expliqué de esto. Cuando se les va esto es muy fácil de determinar porque buscan en la salida si hay voltaje, o si no, con continuidad verifican allí el fusible. Es fácil de buscar eso en realidad. Esto va así. Muchas personas que lo colocan y no lo colocan de esta forma después que lo reparan. Y entonces ya hay que colocarle su tornillito. Aquí está. También a veces le colocan los tornillos que no son, pero bueno, hay que colocarle el que le sacamos. ¿Está? Y para culminar con esto, con esta resistencia o resistor, después le hablaremos más acerca de esto, porque este tema ya para los que están iniciando no es tanto relevante, porque la verdad es que bien poco eso se daña. De hecho no he cambiado ninguno, pero sí les quiero hablar porque es un tema interesante y que sé que lo que muchos están pensando, que bueno, es bueno saber siempre de todo un poco. Estas resistencias o resistores, como les quieran decir, esas vienen de capacidad por watt. Esas vienen por watt. Así que esta aquí no tiene marcada, porque ya lo vieron en el anterior video, no la tiene marcada, pero eso viene por watt, pues. Entonces, eso les quería decir. Otra cosa que les quiero decir es que estas válvulas son muy fáciles de determinar si están dañadas, porque revisamos el voltaje y vemos si está llegando voltaje. Y si están dañadas, ya saben que va a ser la válvula, pues si no está ingresando agua. Antes de revisar, antes de ver, antes de evaluar o meterle corriente, tienen que revisar esta tarjetita que lleva acá y verificar cuánto voltaje es. Allí les dice que esta es de 12 voltios. Allí dice DC 12 voltios. Siempre verificar, no le vayan a meter corriente alterna y las vayan a dañar. Esto bien poco se daña, en este tipo de lavadora bien poco se les daña a las personas. Así que si no está ingresando agua, lo primero, verificar acá el voltaje. Y si no es ese tema, porque muchos han llamado por esto, por la verificación de agua, y a veces es este filtro que se pone sucio, vean cómo está, y se obstruye un poco. Y a veces se tapa porque el agua viene bien sucia, se le tapa todo y entra una mínima capacidad de agua. Entonces quitamos esta tapa. Aquí en esta parte tenemos los cables. Bueno, espero que hayan entendido esta parte de arriba. Lo del presostato no les voy a explicar. Lo del presostato, también tengo videos de presostato allí. Y voy a quitar esta tapa porque quiero quitarle la tapa de arriba para aquellos que quieran mirar todo. Porque de hecho el video les quiero hacer desarmado completo. Aquí estos cables no tienen pérdida al momento de retirarlo. Todo esto no tiene pérdida, así que lo pueden retirar, vean. Eso no lo van a poder conectar en uno del otro porque uno, vienen los conectores, y dos, vienen por colores, vean sus colores, allí están claramente, así que no van a tener pérdida. Solo tengan cuidado al momento de conectarlo. Vean que este que es igual a este conector está del lado contrario, y la contraparte, vean, está aquí. Es fácil, realmente fácil. Este es un poquito duro a veces,
para retirar. Este sí a veces suele uno batallar un poco, pero sale igual, todo sale. Ahora hay que verificar que no este ganchito hay que retirarlo. Este ganchito no lo voy a retirar porque este ganchito ya está suelto acá. Ahora la tierra sí hay que retirarla. Voy a retirar lo que es el presostato, la manguera del presostato. Voy a retirarla. Esto es cuando queremos desarmar por completo la lavadora, pero de forma que yo le hago mantenimiento, no necesito retirarlo todo. Esto lo estoy retirando todo es porque para cuestiones de aprendizaje de las nuevas personas que están iniciando en esto y quieren aprender. Para cuestiones del video, aquí le quitamos la tierra del cableado y lo voy a colocar aquí mismo porque se me puede extraviar, aunque ya estos tornillos yo los conozco bastante. Entonces acá le quitamos estos tornillos también. Ya verificamos aquí que hayamos retirado todo lo que es el cableado que va por debajo y está bien. Esta lavadora antes le habían metido mano, le habían echado pintura. Ahí se ve que está pintado, de hecho pintaron acá y acá la lata también. No sé si pueden verificar esa parte con el video. Ahora voy a retirar estos tornillos porque le vamos a quitar la tapa para que vean. Le estoy haciendo el video poco a poco y que sea claro para que puedan entender las personas que quieren aprender o los que están aprendiendo. Ahora le voy a retirar, esto lleva unos ganchitos acá, pero ya se les han quitado porque como les digo no tiene tarjeta y lleva los tornillos largos acá. Se los retiramos. Eso igual lo podemos sacar con la tapa, no hay problema. Allí lo podemos sacar con la tapa o simplemente yo siempre uso estas pinzas, y con esto lo retiro fácilmente, sin necesidad de tantas cosas. O con un imán muy fuerte también lo pueden retirar. Todo es cuestión de cómo se la ingenie cada quien. Bueno. Ahí se me sale una puntica que voy a utilizar. Vean acá, aquí está el cableado. Estos cableados también cuando van a colocar la tarjeta imposible equivocarse. Vienen de colores y además cada cableado viene en su sitio para colocar la tarjeta. Aquí están las tapitas y los tornillos de lo que es la parte de acá de la tarjeta. Estos tornillos sí los voy a colocar acá para que no se me pierdan y también para tenerlo fácil de ubicar, ¿no?, al momento de conseguir la tarjeta. Estos videos los hago con toda la intención del mundo para aquellas personas que quieren aprender. De verdad que no estoy ganándolo mucho por esto, así que para los que vayan a pensar otras cosas, aquí retiramos ya. Aquí se ha trabado un poco, por eso es que allí la voy a colocar aquí. Entonces vean acá, tenemos esta tapa. Siempre han tenido problemas con esto. Acércate por acá, por favor. Siempre, la mayoría cuando le hace mantenimiento a la lavadora siempre tiene problemas de fuga por acá. Aquí literalmente tendría que haber un defogue, una manguera de defogue que va directamente a un drenaje, pero no sé si es que no viene la manguera o es que no sé qué pasa, porque esta lavadora lava de manera distinta a muchas otras y por eso también a veces tienen problemas allí. Ahora vean aquí, les voy a mostrar esto. Acá le pueden meter una pullita así o un destornillador como este y le pueden sobar poco a poco en las tres partes para que no dañen la tapita, porque muchas veces suelen dañar esta tapita. Y vean cómo está sucia ya porque está reseca, porque tiene tiempo que no se usa. Y sin embargo esta tapa, vean que no le he dañado yo. Aquí tiene una, aquí tiene otra y le falta una. Es decir, que ya anteriormente el técnico que la había neciado ya le había partido la patica. Una y dos. Y esta, que no la tiene. Por eso hay que tener cuidado con esta tapita. Por lo menos dos se puede sujetar, pero si le queda muy floja, ya se va a salir cada vez que se lave. Allí, porque no se estaba lavando, no se estaba utilizando. Ella es muy económica, la tapita, pero
siempre es bueno evitar en lo posible de dañar, porque si vamos a hacer un servicio, no queremos comprometernos con el cliente o dejarle un trabajo que nos vaya a causar a nosotros gastos después, porque hay clientes que no le va a permitir que le hagan eso y va a tener que cancelar esa tapa. Pero sí es muy económica, le va a restar tiempo a usted y obviamente ese tiempo va a ser una ida más hacia allá y va a perder dinero, pues. Por eso hay que tener cuidado. Este tornillo con un dado 10 lo retiramos. Aquí está el tornillo. Y bueno, voy a retirar el agitador y les voy a dejar el video hasta acá porque ya está muy largo, aunque el agitador está un poco duro. Ahí viene, lo pudimos retirar fácilmente. Ahí está el agitador y ahí está la tuerca, y bueno, hasta acá les voy a dejar el video porque vamos a seguir poco a poco con los videos. Y bueno, espero que ya estén comprendiendo lo que quiero hacer. Ha sido todo, espero que les guste y nos vemos en un próximo video porque falta mucho por aprender y falta mucho que mostrarles de esta lavadora. Gracias.